Kali ini torang mo bahas tentang Karlota. Karlota. Apa so kwa itu Karlota? Karlota itu, dia berasal dari sebuah karakter di film telenovela tahun 90-an. Deng itu so menjamur sampe di Sulut. Pokoknya di Sulut skarang, sampe di kampung-kampung, so ada dong ja bilang Karlota. Percaya nda percaya, ini virus ini so menyebar sampe di lorong-lorong. Kong di sini ada depe lorong pe nama BBC. Kalu pa ngoni dang, apa tu lorong Karlota depe nama? Fakta di Manado, bukang cuma cewek-cewek yang Karlota. Deng cowok-cowok lei jago bakarlota. Nda percaya? Lia ini video. Masalah apa lei so kwa ngoni? Cuma lantaran ngana gemim, ngana pe maitua nda gemim. Kong ngoni baku mara, kong ngoni batal kaweng. Alai, kan itu. Cuma ta nda mangarti kwa cewek-cewek skarang, dong pe mau bagimana, dong pe tujuan apa. Ngoni pe permasalahan sebenarnya ini apa so? Ngana hitung jo, kita pe pengorbanan pa dia. Kita mo pi pa dia di Manado to. Hitung jo, ta pe doi oto mo pi ka sana, blum tu makang, kong bauni, mo bajalang-bajalang, blum ta mo bale kamari so malam. Sebenarnya biasa sih itu. Depe inti apa sih ini? Kita nintau antar motor. Hah? Selain dia bacerita mabo tentang parampuang, laki-laki lei itu ketinggian, malah lebe tinggi dari pe tinggi badan. Sama deng kita. Eh, so keluar kuliah tu mana? Udah, so lama. Pendidikan? Iyo. Oh, pas. Ada pembukaan kote apa ini, PNS? Iyo, tara baca-baca kwa satu berita. Jadi, mo ambe jalur mana ini? Ambe jalur SMA jo. Bagini jo, ngana kumpul jo tu berkas-berkas itu samua, kong ngana kase pa kita, nanti kita antar ka bawah. Cuma sapa kwa tu mo maso di ruangan bupati itu? Cuma ini diri. Kan ini dapa ta pe kaka. Hah? Iyo, boleh dia. Ya, aku. Mar ta kira rupa nda percaya no, ta ragukan lah itu. Eh, bukan kami bacerita sombong. Kuntua pala pe anak. Dong da jadi sapa da se maso kote? Ngana kai. Ini diri anak. Yo to, Kak. Iya, ngana musti percaya ta pe ade. So sapa kwa tu pre maso keluar situ? Nanti rek ta mo coba ya. Mar, kaya bos nak ba maso PNS tu tadi. Doh, kita kan nda niat di PNS bagitu. Kita memang niat di politik kwa. Sebenarnya tu baru-baru pemilihan kuntua, dong usul musti ta pe nama. Mar nda enak to. Tu kuntua ada jadi ini, masih ada ikatan sudara deng kita. Da pi balapor kwa di rumah dia. Iya, Ren. Hah? Betul dia. Ngana rupa pernah enteng ta pe ade no. Ngana umur berapa so? 24. Selama dia lebe tua, dia tutur. Jadi, selain bacerita ketinggian, laki-laki itu ada depe versi karlota, yaitu pura-pura jadi sahabat, kong padahal dia yang cerita dia punya teman sendiri. Eh, tolong lah. Eh, Tuh, aneh. Tuh. Duh, awas, eh. Kiapa ngoni dua? Eh, kiapa so ngoni dua tadi? Dia ambe ta pe maitua. Maksudnya? Dia cerita rupa gampang skali tadi, no. Itu amper tatanya dia tadi. So ganas kita. Kita ni kwa nda tau suka no sebenarnya pa dia. Tadi kalo nda so lepas pukulan, ta ajar lei pa dia. Iyo. Eh, bro, sorry tadi bukan ta mo bela pa ngana, mar nda enak kwa di rumah baribu-ribu bagitu. Nda apa-apa. Eh, mar, kalo kita kwa ta bela pa ngana ya. Kalo dia so lepas pukulan pa ngana, ta ajar lei pa dia. So lama komang tunggu batamang. Setau kita belum jadi dua. Kalau ngana kata so jadi deng dia, apa no? Bagus tuh kalau begitu. Kita lia kok, wah, ngana lebih cocok dari dia. Ada tu orang, dia ja bacarita, dia pe imajinasi pe tinggi skali. Iya. Eh, kiapa ngana so nda pernah ba fitness dang? Badan so bangka, so main balon begini. Maitua so mara kok ta ja fitness. Hah? Ada kok tu ja basumba-sumba di sana to. Ya, dong pe goyangan memang hot-hot. Ja cemburu maitua kalu ta ja bauni itu. Kita kok so rutin. Ta ja pagi sekarang 20 biji telur. So nae otot kok, so tambah. 20? Iya. Hah? Mo 20 ngana? Kita jauh ke 40, te. Tapi aku tes dulu, supaya itu otot cepat nae. Bayangan nda kado ayam. Kado ayam. Itu sama depe obat ada. Doh, bos Filipin komang kong nda mampu mo bli tu obat kado ayam itu, yo to? Apa, Ren? Ta dengar, di Filipin ngana katu da baku dapa deng apa, kang? Pacquiao? Sampe pa itu cerita. Butul dang itu? Ini suka tau. Bagini kok cerita. Nanti dong ada bar dang, kapal pe bar. Tapi sampe, ih, dari blakang ta lia, rupa ta kenal ini. Tapi badekat, ngana tau sapa? Tu ngana bilang itu. Sapa? Pacquiao. Kong, abis itu, ba apa ngoni situ? Nggak tau lei kok so apa so kalo di bar. Magate ya. Nah, itu, cuman nonton Pacquiao, kita hormat-hormat sadiki nih. Nah, fans ini. Dia kasi pa kita atau apa? Filipin punya minuman. Tates bage. Dalam hati, tawar berarti talalu keras. Baiklah, aneh dia bawa tu Manado punya. Kong ta kase. Kong, bagimana waktu dia minum? Iyo, iyo, iyo. Bagimana, bagimana? Dia pe bage, tau dia pe muka. Bengko. Aduh. Dia bilang, "Wah, keras juga ya." Mar, tau bahasa Indonesia so dia? Tau na ya? Ah, bagitu no. Dia begitu cerita. Kalo ini, ngoni pernah dengar nda tu kata-kata, "Jang bilang pa sapa-sapa, e"? Cuma ngana tu kita bilang akang ini cirita, ya? Get, dapa lia murung-murung, e? Apa ada masalah ini? Nda, e. Bilang juga kemari, dapa tau dari muka. Dek, batamang torang so lama kong da simpang-simpang. Sebenarnya katu bagini, bro. Kita kwa di kampung sini so ada cewek yang so lama kita suka, dang. Kita lia lei dia rupa ada hati pa kita, no. Cuma kwa, beking ilang slak, kalu kita lia di pa torang pe batamang, ada lei tu yang suka pa dia, dang. Kita tako jang nanti sbantar so nda baku enak, bro. Oh, kiapa ngana mo tako so? Kalu katu tu cewek itu suka pa ngana, ngana mo tutu-tutupi, en? Kita lebe pili persahabatan, kawan. Sapa so tu cewek itu? Hah, kepo skali ngana, e. De punya nama Luna. Jang ngana bilang lei pa sapa-sapa, cuma pa ngana kita ada cerita ini komang, bro. Ngana lia ta pe muka ini ja bilang-bilang tu rahasia-rahasia bagitu. Nda to? Ta kalu tamang pe rahasia, tetap ta simpang. Percaya jo kwa pa kita, e. Eh, Dats. Ta kan tadi kwa dari pa Ege to. Ada kayak dengar dia bacurhat. Curhat. Mar, bagimana ya mo bilang pa ngana? Doh, tamalu le kwa mo bilang tu cewek pe nama. Bilang jo kwa, kita kwa nda mo bilang. Bagimana ya mo bilang? Ta so janji kwa no. Kiapa? Ngana pe rahasia kita ja cerita-cerita orang so? Nyanda to? Oh, jang bilang pa sapa-sapa, eh. Iya. Cuma ngana ta bilang ini. Sapa so? Luna. Luna? Iyo. Malam, kawan. Oh, malam. Ada info baru. Apa? Eget kata. Oh. Suka pa Luna. Apa? Ih, Luna. Tanta Minji pe anak itu? Heeh. Eh, jang bilang pa sapa-sapa. Cuma ngana ada bilang akang ini ya, jang ngana bilang pa orang lain. Halo Jo, di mana? Studio. Oh, ta ke sana. Ada cerita baru kwa. He, ngoni tau Eget suka pa Luna? Iyo so? Iyo. Luna Om Ariel pe anak. Tanta Mince pe anak. Iyo to, Dats? Wih, santai, eh. Mantap. Cie, Luna, hi. Nah, memang Carlota ngana. Kira-kira bagitu, kalu laki-laki ja bakarlota. Bagimana kang kalu memang cewek-cewek ja bakarlota? He, parampuang, ngana tau diri ngana, eh, jang kurang tu goda-goda orang pe laki. Tidak dong, eh, sapa tu da goda na pe laki itu, na pe laki yang masoso datang.